Bonjour à tous, Բարև բոլորիդ, j'espère que vous allez bien. հուսամ լավ եք։ Pour ma part, je suis content de vous retrouver ce matin. Ես շատ ուրախ եմ ցեզի նորեն գտնվելու այս առավոտ։ Aujourd'hui, je voudrais vous parler d'un sujet qui me tient à cœur, Այսօր ցեզի հետ մի բաժնարկեմ նյութը, որ կարևոր է ինձ համար, mais c'est pas un sujet qui me fait plaisir. այս նյութը ինձ հաճելի շատ չէ։ Pour ceux qui étaient là au mois de janvier, nous avons eu nos 3 semaines de jeûne et de prière. Եթե գիշեք անցյալ ամիս 3 շաբաթ ձոմ եւ աղոթքի բաղ ունեցանք։ Et pour être tout à fait honnête avec vous, j'ai tenu plus ou moins 2 semaines. Եվ անգերձելամ ես երկու շաբաթ հետևեցա այս բաղը։ La 3e semaine, ça commençait déjà à s'essouffler. Եվ վերջին շաբաթ գամած ես շարունակ չեղա։ Et passé les 3 semaines de jeûne et prière, j'ai petit à petit perdu cette dynamique. Եվ այս բախեն հետո ես գամած ես բանը չհետևեցա 3 շաբաթ հետո։ Je continuais toujours à prier et à lire la Bible, mais plus autant que pendant ces 3 semaines. Այո ես գաղութեի սուպրի գարտայի պաս նույնպես չէ դարբեր էր։ Et pourtant, ces semaines de jeûne et prière m'ont quand même fait du bien. Բայց այս բախի մեջ ինձ համար շատ լավ բախ եղավ։ Pendant cette période, j'ai pu expérimenter la grâce de Dieu. Եվ ես Աստծո շնորհք ունեցա այս բախի մեջ։ Et pourtant, j'ai pas réussi à continuer sur ma lancée. Բայց չգրսա հետևիլ այս բախի մեջ։ Et c'est vrai que je me suis demandé, mais pourquoi est-ce qu'on n'arrive pas à maintenir le rythme? Եվ իմ հարցը սա էր, որ ինչու մենք չենք հարադեվում երբ ամը գսկսինք։ Pourquoi est-ce qu'on n'arrive pas à maintenir justement cette constance? Ինչու մենք միշտ հարադև չենք։ Et je voudrais vous raconter une histoire. Եվ պատմությունը գուզեմ ցեզի լսել։ Ça se passe dans le livre de Jérémie au chapitre 42. Երեմիա քիրքի մեջ 42 էջը։ Alors pour vous situer Երեմիա 42։ pour vous resituer dans le contexte, le royaume de Juda a été attaqué par le royaume de Babylone. Ուրեմն բաբիլոնցիները հութայի երգիրի մեջ էին արդեն։ Et les Babyloniens ont déporté la plupart des Juifs du royaume de Juda. Եվ հութայի երգիրի Իսրայելի ժողովուրդը ակսորված էր բաբիլոնցի կողմեն։ Cependant, il y a une partie de la population qui, elle, est restée sur le territoire. Բայց Իսրայելի մասը հութայի երգիրի մեջ մնաց։ Et Jérémie fait partie de cette population-là. Եվ Երեմիան մաս կգազմեր անոնց որ մնացին հութայի մեջ։ Les Babyloniens ont permis à cette population de rester sur le territoire de Juda. Բաբիլոնցիները թույլ դրին որ ասմարտիկները բրգվածները մնային հուդայի մեջ երկրի մեջ։ Mais en contrepartie, c'est eux qui ont placé des gens pour pouvoir diriger le pays. Բայց անշուշտ բաբիլոնցիները մարտիկ դրին որ իրենց գարավերեն հուդայի երկիրը։ Et donc on suit un peu l'histoire de Jérémie qui est resté en Juda dans un village qui s'appelle Mispa. Ուրեմն Միսպա քաղաքի մեջ էր Երեմիան։ Et ce village était justement gouverné par un homme qui avait été choisi par le roi de Babylone. Եվ այս միտա երկրի մեջ մարդը գարավարեր որ բաբիլոնցի գողմեն ընդրված էր։ Բաբիլոնի տակավորի գողմեն։ Malheureusement, cet homme va se faire assassiner. Բայց այս 42։ Jérémie 42. Բայց այս մարդը պիտի սպանեն դժբախտաբար։ Cet homme va se faire assassiner par un certain Ismaël. Իսմայել գոչված մեգումը գողմեն պիտի սպանվի այս մարդը։ Et cet Ismaël ne va pas s'arrêter là car il va aussi assassiner des soldats babyloniens. Եվ այս մարդը Իսմայելը պիտի սպաննե զինվորներ բաբիլոնցի զինվորներ պիտի սպաննե։ Et il va également assassiner une partie de la population. Եվ շատ ուրիշ մարդիկներ պիտի սպաննե։ Du coup, les rescapés de ce village-là vont avoir peur des représailles. Ուրեմն այս մարդիկ որ մնացին պիտի իրենց մեջ վախ պիտի լա որ տակավորը իրենց պիտի սպաննե քեշ բաներ պիտի ունե։
Ils vont avoir peur que le roi s'en prenne à eux et leur réflexe, ça va être de vouloir fuir. Գվախնան Բաբիլոնի թակավորեն, եւ բիդուզենան փախիլ այս քյուրեն։ Mais ce qui est intéressant, c'est de voir la décision qu'ils vont prendre avant de fuir. Բայց նայենք որ ինչ որոշում պիտի առնեն փախելեն առաջ։ Les versets 1 à 6, on voit que les rescapés vont prendre la sage décision d'aller d'abord consulter Jérémie. Գտեսնենք որ մեգեն 6 համարները այս մարտիկները պիտի որոշեն Երեմիային կով երթալ եւ ասել ինչ կուզե դերը մեզ մե։ Ils vont demander à Jérémie de consulter Dieu pour savoir ce qu'ils doivent faire. Եվ պիտի ասեն Երեմիային որ արդյոք Աստծո գամքը ինչ է մեզի համար։ Et on voit au verset 6 que ces rescapés-là sont vraiment prêts à faire la volonté de Dieu, même si ce n'est pas ce que eux voudraient faire. Եվ գտեսնենք որ այս փրկված մարտիկները պատրաստ են Աստծո գամքը նել նույնիսկ եթե իրեն հաջելի չէ Աստծո գամքը։ Donc on se dit, tout va bien, ils ont vraiment pris la bonne décision, ils cherchent à consulter Dieu. Ուրեմն մենք հոս կդանք ասել որ այս մարտիկ լավ որոշում արան գուզեն Աստծո գամքը գիտնալ եւ գադարել։ Et on se dit, qu'est-ce qui pourrait mal se passer? Եվ կդանք ասել ասկեդո ինչ կրնա քեշ պամըլալ։ Le problème dans tout ça, c'est que ils ne vont pas tenir leurs engagements. Բայց այս որոշումը ճշմարտաբար չի պիտի հետևին մինչև ծայրը։ À partir des versets 10 à 17, Jérémie va parler de la part de Dieu. Ուրեմն Երեմիան պիտի խոսի Աստծո կողմեն։ Dieu va demander à ces rescapés de rester sur le territoire de Juda. Եվ Աստված պիտի ասի այս բրգավացներուն թող մնան Հուդայի երկրի մեջ չփախին։ Il leur demande de ne pas avoir peur du roi de Babylone et il leur promet qu'il ne va rien leur faire. Եվ խոստում գուտա Աստված աս բրգավացներուն որ մնան եւ իրենց բամը պիտի չլա։ Parce que le plan d'origine de ces rescapés, c'est de fuir en Égypte. Այս բրգավացներու առաջին ծրագիրը սա էր որ պետք է փախին Եգիպտոս։ Mais Dieu va justement les mettre en garde contre cette idée-là. Բայց Աստված պիտի ասե ուշադիր եղեք այս ջամփու մեջ մի երթակ։ Il va leur dire, si vous fuyez la guerre en Égypte, la guerre va venir jusqu'à vous, même là-bas. Աստված գսե նույնիսկ եթե փախիկ մինչև Եգիպտոս guerre comment on dit guerre Բادرազմը եթե բادرազմը փախիկ նորեն բادرազմը մինչև ցեզի պիտի կա։ Et on voit des versets 18 à 22 que Dieu sait très bien que c'est ce qu'ils veulent faire. Եվ Աստված գիտե որ ասմարտիկ բրգվածները գուզեն փախիլ Եգիպտոս։ Dieu sait très bien que les rescapés ne vont pas vouloir obéir à l'ordre qu'il leur a donné. Եվ դերը շատ լավ գիտե ասմարտիկները սիրտը նույնիսկ եթե ծրագիր մը գուտա Աստված պիտի չընդունին։ Et malgré ça, il continue de les mettre en garde contre l'idée qu'ils pourraient avoir de désobéir à Dieu. Բայց նորեն Աստված գսե որ ուշադիր եղեք եթե գնդազան չլակ ցեզի քեշ բաներ պիտի բադայի։ Mais comme prévu, on voit au chapitre 43 que les rescapés vont faire tout l'inverse que Dieu leur a dit. Բայց ճշմարտաբար գտեսնենք որ այս մարտիկները որ բրգված են, ակսորված չեն, նորեն պիտի չնազանցին Աստծո գամքին։ Ils vont fuir en Égypte. Պիտի փախին մինչև Եգիպտոս։ Et du coup, la question qu'on peut se poser, c'est pourquoi est-ce qu'ils ont changé d'avis tout d'un coup? Եվ հարցը կրնանք տալ ինչու այս մարտիկ իր միտքը Կարապաղը փոխեցին։ Ils ont pourtant dit qu'ils étaient prêts à obéir à la parole de Dieu. Ըսին որ մենք մինչև ծայրը պատրաստ ենք Աստծո գամքին հնազանդիլ։ Ils ont même dit qu'ils étaient prêts à accepter que la volonté de Dieu soit différente de la leur. Ըսին որ մենք պատրաստ ենք նույնիսկ Աստծո գամքը մեզ հագարակ է, մենք պատրաստ ենք մինչև ծայրը երթալ։ Et du coup, on se demande pourquoi ce revirement de situation. Ուրեմն հարց կրնանք տալ ինչու չհնազանդեցին։ Pardon, c'est sur le côté
Qu'il faut se garer? De quoi? Ah. Est-ce que ça va aller? Ouais. Donc, pour revenir au propos, la question qu'on s'était posée, c'est pourquoi est-ce que les rescapés ont changé d'avis? Ինչու փրկված մարդիկները փոխեցին իր որոշումը։ Et en fait, la réponse se trouve pile dans le verset 7. Եվ 7-րդ համարի մեջ կտեսնանք պատասխանը։ Si on lit ce verset, voilà ce qu'on y trouve. Au bout d'une dizaine de jours, Jérémie reçut une parole du Seigneur. Vas-y, lis le verset après je vais. Oui, oui, c'est... Ah, c'est ça. Pardon. Երեմիա ստացավ Աստուծո կողմեն ուղղությունը։ Ce verset n'est pas très long, mais il nous donne un bon indice sur la raison pour laquelle les rescapés ont changé d'avis. Այո, շատ երկար չէ, բայց կտեսնենք ինչու փրկվածները փոխեցին իրենց միտքը։ Déjà, on peut voir que Jérémie a prié pendant au moins 10 jours Կտեսնենք, որ Երեմիա աղոթեց 10 օր աղոթեց։ avant même de recevoir une réponse de Dieu. Եվ 10 օր հետո ունեցավ որոշում Աստուծո։ Pendant 10 jours, Jérémie a persévéré, a prié. Ուրեմն Երեմիա մարգարեն 10 օրի վեր հարադեվեց աղոթքի մեջ։ Et ça devait être assez décourageant, je pense, parce que pendant 10 jours, il ne recevait rien. Եվ այս 10 օրվա մեջ բամը չստացավ, ուրեմն գրնալ լալ որ հուսապ լա։ Et c'est seulement au bout d'une dizaine de jours qu'il reçoit la parole de Dieu. Եվ 10 օր հետո Աստուծո գամքը գասկնա մարգարեն։ Et c'est vrai que c'est vraiment impressionnant de la part de Jérémie de voir un tel niveau de persévérance. Եվ դա քրքիր է դեսնալ Երեմիայի կողմեն անցավ հարադեվում իրենց կողմեն։ Parce que je sais pas vous, mais je pense que si on devait prier pendant plus de 10 jours pour avoir une réponse, au bout d'un moment, je pense qu'on se serait déjà fatigué. Անգերձելակ եթե մենք նյութի համար 10 օր սպասենք, շատ շուտ կգնանք ցկել։ Et je me dis, si ça se trouve, il devait passer toute sa journée à prier. Եվ ես կգազեմ, որ բոլոր օրը գաղոթեր այս նյութի համար։ Donc, moi, en tout cas, ça m'impressionne. Je sais pas vous. Եվ ուրեմն ինձ համար դա քրքիր է։ Mais bon, si Jérémie a fait preuve de tant de persévérance, malheureusement, c'est pas forcément le cas des rescapés. Բայց դժբախտաբար Երեմիա հարադևումի մեջ էր, բայց ուրիշ մարդիկ Իսրայելի կողմեն անանք չէին։ On voit au tout début que les rescapés font preuve d'un zèle incroyable. Ուրեմն առաջին ադեները փրկվածները այո շատ հարադևումի մեջ էին, Աստուծո գամքը կփնտրեին։ Mais on voit que ce zèle finit par s'essouffler au bout de 10 jours. Բայց այս գրագը գմարի 10 օր հետո Comme ils n'ont pas vu, comme ils n'ont pas entendu de réponse, ils ont dû finir par douter. գասկածի մեջ էին, վասնզի Աստուծո գողմեն բադասխան չգար։ Et finalement, ils ont fini par abandonner leurs engagements. Եվ ինչ որ որոշում արած էին, ուրեմն լքեցին, ցկեցին։ Donc on voit que l'état d'esprit de ces rescapés n'était plus le même entre le moment où ils ont demandé à Jérémie une réponse et le moment où ils l'ont reçue. Ուրեմն ասմարտիկին որոշումը նույնը չէ, երբ Երեմիային հարցուցին եւ 10 օր առաջ դարբերություն կտեսնենք։ Et je pense que ça peut parfois refléter ce qui peut arriver dans notre vie. Եվ մեր կյանքի մեջ նույն բանը գնանք ապրիլ։ Il peut arriver à certains moments qu'on ait une volonté forte de rechercher Dieu. Գնալար բահեր որ մենք Աստուծո գամքը զորավոր ծևով կփնտրենք De chercher à faire sa volonté. եւ կփնտրենք իր գամքը որ կդարենք։ Alors on se met à prier, à lire la Bible. Ուրեմն շուպկի կգարտանք, գաղոթենք, Sauf qu'on ne voit pas les fruits venir assez rapidement. բայց մեր գարձիկով բդուղները չի երևան։ Dieu ne nous parle pas instantanément. Աստված մեզի ուղիղ ծևով չի խոսիր, Ça prend du temps. ժամանակ կառնե երբեմն։
Et malheureusement, ça peut arriver qu'on finisse par se décourager Եվ ճշմարտաբար գրնալա որ ցկենք, հուսափվենք։ et qu'on finisse un peu par baisser en régularité dans notre pratique de la foi. Ուրեմն մեր հավատքի մեջ չենք հարադեվել։ Et on se dit, c'est quand même pas facile de tenir et de persévérer. Ուրեմն գրնանք ասել որ հարադեվել հեշտ բան չէ, դժվար է։ Et pourtant, il y a un exemple dans la Bible de persévérance qui est assez impressionnant. Բայց օրինակ մը գա հարադևումի լավ օրինակ մը գա Սուրբ Գիրքի մեջ։ Et on est toujours dans le livre de Jérémie, Նորեն Երեմիա Գիրքի մեջ ենք։ mais cette fois à partir du chapitre 35. 35 էջը գարտանք։ Et en fait, dans ce chapitre, Dieu va faire un sermon à son peuple Ուրեմն շատ խիստ պիտի խոսի Աստված իր ժողովրդին, en lui reprochant justement le fait que le peuple de Dieu ne l'écoute jamais. եւ Աստված պիտի ասի իր ժողովրդին որ դուք ինձ մդիկ չեք կներ։ Et en fait, ce qu'il va faire, c'est qu'il va prendre exemple sur un clan en particulier dans le peuple d'Israël. Եվ Աստված օրինակ մի պիտի առնե մեկ հadouk խումբին, C'est le clan des Récabites. Ռեկաբիտ անունով խումբը, C'est un clan qui, depuis des générations, a adopté un mode de vie très strict. եւ այս խումբը շատ խիստ ծևով օրինակ ունի։ Et en fait, Օրենքներ ունի։ Օրինաբաշտ։ et en fait, Dieu va leur montrer cela en demandant à Jérémie de mettre à l'épreuve ce clan. Ուրեմն Աստված պիտի ասի Երեմիային որ այս խումբը փորձի մեջ տնենք։ Ce que va faire Jérémie, c'est qu'il va les inviter au temple et il va leur servir à boire du vin. Ուրեմն Երեմիա խումբը պիտի գանչի մինչև դաջարը եւ իրենց պիտի առաջարկե քինի։ Et on peut lire leur réponse à Jérémie à partir des versets 6 jusqu'à 10. Ուրեմն 6-ին մինչև 10 գրնանք դեսնել այս խումբին բադասխանը։ Je vais vous lire Jérémie 35, versets 6 à 10. Mais ils répondirent, « Nous ne buvons pas de vin, car notre ancêtre Yonadab, fils de Récab, nous a ordonné ceci. Vous ne boirez jamais de vin, ni vous, ni vos enfants. Vous ne construirez pas de maison, vous ne cultiverez pas la terre, vous ne planterez pas de vignes, et vous n'en posséderez pas. Mais vous logerez sous des tentes durant toute votre vie. C'est ainsi que vous pourrez vivre longtemps dans ce pays qui n'est pas votre patrie. Nous avons donc obéi à tout ce que notre ancêtre Yonadav nous avait ordonné. Ainsi, nous ne buvons jamais de vin, ni nos femmes, ni nos fils, ni nos filles. Nous ne construisons pas de maison pour y loger. Nous ne possédons ni vignes, ni champs cultivés, mais nous logeons sous des tentes. Ainsi, nous respectons tous les ordres que nous avons reçus de notre ancêtre Yonadab. Ամփոփելու համար այս խումբը շատ խիստ օրենքներ ունի եւ այս օրենքի մեջ պետք է քինի չխմեն։ Ուրեմն շատ խիստ օրենքներ ունին։ Et on voit dans la suite du chapitre que Dieu va montrer à tout le peuple l'exemple que donne ce peuple, enfin ce clan-là, le clan des Récabites. Ուրեմն Աստված պիտի առնե այս խումբին օրինակը ռեկաբիտներուն, որ իր ժողովրդին ասեն նայեցեք ինչպես այս խումբը գնազանդի։ Et donc d'un côté, on a un clan qui a décidé d'obéir à un ordre que leur a donné un lointain ancêtre. Ուրեմն մեկ գորմեն խումբ մգա որ օրենքներ ունին, աստուծո գորմեն չէ, բայց օրենքներ ունին։ Alors que cet ancêtre-là est mort depuis très longtemps. Եվ այս մարդը որ օրենքները դվավ արդեն մահացած է շատ ժամանակ առաջ։ Cet ancêtre-là n'est plus présent pour leur rappeler l'ordre qu'il leur a donné. Եվ այս մարդը որ օրենքները դվավ այլևս չի ապրիր եւ չգնա դեսնել եթե այս մարդը գգադարեն օրենքները թե չէ։ Et cet ancêtre-là n'est plus là pour vérifier que ses descendants continuent à suivre sa volonté. Ուրեմն այս մարդը այլևս հոս չէ որ դեսնե եթե գհեդևին կամ չէ իր օրենքները։ Et pourtant, ils continuent à obéir fermement à cet ordre qui leur a été donné. Բայց գտեսնենք որ այս խումբը գշարնագե հնազանդիլ այս օրենքներուն։ Et de l'autre côté, on a le peuple de Dieu Մյուս կողմեն
միշգորմեն ունինք Աստուծո ժողովուրդը, qui n'obéit pas aux ordres que Dieu leur donne. որ հնազանդ չէ Աստուծո օրենքներուն, Pourtant, Dieu, lui, est bel et bien vivant բայց դերը գենտանի է et il continue sans cesse de leur rappeler les ordres qu'il leur a donnés. եւ միշտ Աստված բատվիրանքները գսե իր ժողովրդին։ Et Dieu, justement, les rappelle à l'ordre à chaque fois qu'ils se détournent du droit chemin. Եվ երբ գշարին Աստուծո ժողովուրդը, Աստված իրեն գսե ուշադիր եղեք։ Alors on peut se demander, mais comment est-ce que le peuple qui, lui, est censé suivre les ordres de Dieu n'arrive pas à le suivre, alors qu'un clan, lui, arrive à suivre les ordres d'un ancêtre qui est mort depuis longtemps? Ուրեմն հդակիրքիր է դեսնալ ժողովուրդը, որ չասված են, ասված շունին, բայց կհետևին օրենքները եւ Աստուծո ժողովուրդը, որ գենտանի է, չհետևին, չհնազանդին Աստուծո օրենքներուն։ Et en fait, ça nous pose une question à nous directement. Եվ մեզի հարց կուտա այս վիճակը։ Comment faire pour continuer à suivre la volonté de Dieu? Ինչպես շարունակել ունել Աստուծո կամքը, հարադեվել։ Comment faire pour continuer à rechercher et à obéir à sa parole, Ինչպես փնդրել Աստուծո կամքը, հնազանդել իր խոսքին, même dans les moments où on ne reçoit rien, նույնիսկ ադեներ գա, որ գարձենք, որ Աստված մեզի չի խոսիր։ même dans les moments où il n'y a pas de récompense, Նույնիսկ եթե բադասխան չկա Աստուծո, dans les moments où il n'y a pas de bénédiction, նույնիսկ եթե օրտնություն չկա, գարձենք, որ օրտնություն չկա Աստուծո կողմեն։ même dans les moments où on n'entend pas la parole de Dieu. Նույնիսկ եթե Աստուծո ցայնը չենք լսեր։ Et pour ça, j'aimerais vous emmener vers un autre passage. Ուրեմն ուրիշ համար մի պիտի գարտանք։ Cette fois, on est dans la deuxième épître de Paul aux Corinthiens, Երկու Կորինթացիս plus précisément au chapitre 4. 4-րդ էջը, Երկու Կորինթացիս 4 Et en fait, Paul va parler aux Corinthiens de la mission que Dieu lui a confiée. Բողոսը պիտի խոսի Կորինթացիներուն իրեն միսիոնը ինչ է, իրեն ծրագիրը ինչ է։ Et cette mission, c'est d'annoncer la bonne nouvelle. Եվ ծրագիրը բարի լուրը դարադելն է։ Et cette bonne nouvelle, c'est justement la mort et la résurrection de Jésus-Christ Ուրեմն այս բարի լուրը սա է Հիսուսի մահը եւ հարությունը et le salut qu'il nous a donné. եւ փրկությունը, որ մեզի դվավ։ Et Paul nous rappelle que ce n'est qu'un humain faible et fragile, Եվ բոսակալը գսե որ ես դգար մեկնեմ։ et le plus dur dans tout ça, c'est qu'il passe par des épreuves et beaucoup de souffrances. Եվ բոսակալը այնադեն շատ դժվարության մեջ է, դարաբանքի մեջ է։ Mais Paul va nous rappeler quelque chose Եվ Բողոսը մեզի պամը գսե à partir du verset 16 jusqu'au verset 18. 16 մինչև 18 համարները։ Je vais vous lire 2 Corinthiens chapitre 4 versets 16 à 18. Երկու Կորինթացիս 4 16 մինչև 18։ C'est pourquoi nous ne perdons jamais courage. Même si notre être physique se détruit peu à peu, notre être spirituel se renouvelle de jour en jour. La détresse que nous éprouvons en ce moment est légère en comparaison de la gloire abondante et éternelle, tellement plus importante qu'elle nous prépare. Car nous portons notre attention non pas sur ce qui est visible, mais sur ce qui est invisible. Ce qui est visible est provisoire, mais ce qui est invisible dure toujours. Amen. Et en fait, Paul, lui, garde toujours en tête la finalité. Բողոս արաքալը ինչ ջամփուն վերջավորությունը գտեսնե։ Et pour lui, la finalité, c'est justement l'éternité avec Dieu. Եվ վերջավորությունը սա է հավիտենական կյանքը Աստուծո հետ։ Et il va développer cette idée un peu plus à partir du chapitre 5, Եվ 5-րդ քուլուխի մեջ պիտի շարունակե այս միտքը des versets 1 à 10. մեգեն մինչև 10 համարները։ Et je pense que c'est important de lire ce passage-là de temps en temps. Եվ կարևոր է այս համարները գարտալ ադեն։ Ça nous fait un peu cette piqûre de rappel. Եվ ասիկա մեզ համար հիշադակ մնե։
Et ça nous permet surtout de prendre du recul sur notre vie. Եվ ասիգա մեզի ասել մեր կյանքը քննելու բախ մնե։ Et ça nous rappelle surtout que tout ce qui se passe sur cette terre est éphémère. Եվ մեզի գիշեսնե որ ինչ որ գբադայի այս կյանքի մեջ merci, vous avez compris. Անսնողական է։ Et de même que tout ce qui se passe dans notre vie sur cette terre Եվ ինչ est éphémère. կբադայի մեր կյանքի մեջ պիտի անցնի։ Ça peut être les problèmes, les épreuves par lesquelles on passe, Գրնալալ խնդիրներ, դարաբանքներ, mais ça peut être aussi les projets que l'on poursuit. բայց գրնալալ այս ծրագիրները, որ մենք գհետևինք։ Et bon, c'est assez facile à dire alors que quand on est dans l'épreuve, lorsqu'on est dans les difficultés, ben, on le ressent pleinement, on souffre réellement. Այո, անշուշտ երբ մենք դարաբանքի մեջ ենք, դժվար է մեզ համար։ Et de même, ben, on est des êtres humains, on éprouve aussi des désirs. Եվ մենք մարդ ենք եւ շատ բաներ գուզենք մեր կյանքի մեջ։ Je ne demande pas à ce qu'on vive comme des moines reculés de tout. Այո, մենք պետք է աշխարհեն դուրս պետք է չաբրինք։ Mais c'est aussi un rappel pour nous dire de ne pas trop s'y attacher non plus. Բայց չմոռանանք, որ այս աշխարհի բաներով շատ պետք է չգապվենք։ C'est bien d'avoir des projets. Ce n'est pas forcément une mauvaise chose d'avoir des désirs. Mais il ne faut pas qu'ils prennent toute la place. Ça ne sert à rien de trop s'y attacher. Le micro est coupé. Ասպաներու գապվիլ շատ լավ բան չէ։ Parce que de toute façon, ce n'est pas ça qui va combler notre cœur. Ասպաները մեր սիրտի պիտի չլեցնեն։ De même, ça peut nous arriver d'éprouver de la souffrance. Ուրեմն գրնանք այո դարաբիլ, Ça peut nous arriver d'éprouver de la détresse. գրնանք շատ խորունկ դարաբանքի մեջ լալ, Mais parfois, le piège, c'est un peu de nous laisser submerger par toutes les choses qui nous arrivent. բայց վտանգը սա է որ ասպաները մեզի գլեն, մեզի շատ հաստեն մեր վրան։ Ça peut nous arriver parfois pas seulement d'avoir ce sentiment de rester coincé, mais de ne pas vouloir sortir. Եվ մենք գրնալալ որ բան չդեսնենք issue, բան Թուրմը չդեսնենք որբեսի ասված պիտի մեզի պիտի բրգե։ On reste accroché à cette souffrance et on a l'impression vraiment qu'il n'y a plus aucune... que ça ne peut pas être autrement. Et c'est pourquoi il est important de rechercher Dieu en premier, de rechercher Dieu dans toutes les circonstances, plutôt que de rechercher notre bonheur ailleurs, ou même plutôt que de rechercher une certaine consolation ailleurs. Et malheureusement, ce n'est pas forcément facile. Ça demande des efforts de notre part. Et ça demande surtout une certaine discipline aussi.
որբեսի այս ջամփու մեջ մտնենք։ Mais je crois que justement cette discipline est toujours récompensée. Այս դիսցիպլինին հետևանքը մեզ համար միշտ լավություն կա։ Alors je voudrais prier ce matin pour que Dieu puisse nous aider à persévérer dans la foi. Ուրեմն բիջաղոթենք, որբեսի հարադևենք Աստուծո գամքի մեջ։ Et ce, dans les bons comme dans les mauvais moments. Լավ բահեր կամ քեշ բահեր։ Je vous invite à prier. Աղոթենք։ Seigneur, je te rends grâce pour ta parole. Այո, դեր պարկ կուդամ կու խոսքին համար։ Merci Seigneur, car nous recevons toujours quelque chose de toi. Դեր պարկ կուդամ վասնզի միշտ բամը գստանան քեզմե։ Si nous persévérons à te rechercher, alors Seigneur, tu te révèles à nous. Եթե գհարադևենք քեզի փնդրելու մեջ, դու միշտ կհայտնվես մեզի։ Et c'est vrai que parfois, ce n'est pas toujours facile d'entendre le message que tu as pour nous. Եվ այո, միշտ թյուրին չէ լսել քու գամքդ, քու խոսքդ մեզի համար։ Ça peut parfois mettre en lumière nos faiblesses, Երբեմն գտեսնենք մեր դգարությունները, les choses pour lesquelles nous avons du mal. այս բաները, որ մեզի համար դժվար են, Mais Seigneur, ta parole sert aussi à nous relever բայց քու խոսքդ միշտ մեզի գոքնե, et elle nous aide aussi à devenir meilleurs. մեզի գոքնե, որ ավելի լավ անցերը լանք։ Alors Seigneur, je t'en prie, aide-nous Seigneur à grandir avec toi. Ուրեմն գաղութեն, որ մեզի օգնես, որբեսի հաջինք Renouvelle nos forces Seigneur lorsque nous sommes dans la faiblesse եւ նորոգե մեր ուժերը, երբ մենք դգարենք։ et enseigne-nous à toujours regarder à toi. Եվ մեզի սորվեցուր, որ միշտ քեզի նայենք։ Même lorsque nous n'entendons pas ta voix, Նույնիսկ եթե ադենադեն քուցայինը չենք լսեր, même lorsque nous ne recevons aucun signe, նույնիսկ եթե պամը չսկանք քեզմե, même lorsque nous ne recevons aucune bénédiction. նույնիսկ եթե օրտնություն չենք ապրիր, Apprends-nous Seigneur à toujours regarder à toi մեզի սորվեցուր, որ միշտ քեզի նայենք։ et fortifie notre foi Seigneur. Եվ զորացուր մեր հավատքը։ Apprends-nous à toujours avoir confiance en toi. Սորվեցուր մեզի, որ միշտ քեզի վստահենք, Je te prie dans le nom de Jésus-Christ. Հիսուսի անունով գաղութեմ։ Amen. Ամեն։